Liebe Heimatfreundinnen, liebe Heimatfreunde, wir befinden uns hier auf dem Heimathof Dahme des Heimatvereins Dahme. Hinter mir sehen Sie das eigentliche Heimathaus. Das Heimathaus wurde als erste Aktion des damals noch sehr jungen Heimatvereins Dahme Ende der 1980er Jahre erbaut. Und im Laufe der Jahre kamen noch viele weitere Gebäude dazu, sodass ein ganzer Heimathof entstand. Alles wurde fast in Eigenleistungen erbracht. Aber es blieb nicht nur bei diesen Leistungen, die der Heimatverein Dahme erbringt, sondern im Laufe der Jahre sind inzwischen 15 Arbeitsgruppen entstanden mit knapp 540 Mitgliedern. Vor diesem Hintergrund haben wir uns auch beworben beim Emsländischen Heimatbund bei der Projektreihe Bi mi to Huus, lebendige Traditionen an Ems und Vechte. Wir wollen zeigen, wie eine Kartoffelernte sich in früherer Zeit, speziell in den 50er und 60er Jahren, abgespielt hat. Dazu filmen wir, wie die Kartoffeln gepflanzt, gepflegt und am Ende geerntet werden. Neben einem Film haben wir auch Bilder gemacht und textlich die ganze Aktion beschrieben. Beim folgenden Film nun viel Vergnügen. In lüttje Dörp Linkensdörp, wi nahmen op Besuch. In lüttje Dörp is lang nich mehr, ik schatte bist du nu. Mit Kierke, Schole, Kinnergoorn, in heel moi Heimathuus. Dor bringt se een dat Lachen bi, hett man es mal verlost. Dor bringt se een dat Lachen bi, hett man es mal verlost. In lüttje Dörp, wat is nu wahr? Wat büst so moi du worrn? Vör Lüe hebbt hier ehr Hüüschen baut un föhlt sik hier geborgen. Hier kennt man sik kort ok noch Platt, seggt du se noch. Guten Dag. Mooi Weer vandage, nich? Ja, du, dat is richtig Weer to'n Erpelpotten. Aver bettken vull Wind, wat meenst du, wat dat Stuff op'n Esch gifft? Egentlich harr ik mi heel wat anners vörnahmen för Namiddag. Wat denn? Ach, ik wull bi mi in'n Goorn dat Söötküürwerk, dat mutt ja ok drin. Aver du weetst ja wall, bi us Büürlüü is dat ja so: Wenn de Buur roppt, denn mutt man kummen. So is dat nu man even. De Buur kummt. Dag ok. Alles paraat för't Erpelpotten? Ja, alles paraat. Denn köönt wi ja anfangen. Et warrt Tiet, dat de Erpel in de Grund kaamt. Jo, dat kriegt wi hen. Jo, denn man af van'n Hoff, na't Feld hen un Erpel potten. Goot, dat kriegt wi. Jetzt geht's aber. So, stopp. ja heller moi ut, wenn du so kickst. Genossenschaft. Ja, herrlich. De hebbt feine Grötte. Dat is hunnertprozentig feine Pottkartoffel. De bünt goot. Jo. Heller swoor. Ach ja. Gor nich so, ne? Ja, so, nu geht's an de Arbeit. Ja, Middagsslaap is vandaag utfallen, ne? Leider. Ja, leider, magst du seggen. Ja, goot. Passt. Noch mal etwas wieder. Ja, dann müssen Sie nur, weil er das festmacht. So, hier is so 'n paar Äppel. Schöön. Ja. So, nu maakt mi de nich so vull, ik heff noch kien Pannkoken hatt vandage, ne? So. Siehste. Oder, Hanni? Ja, de kient al. Ja. Wenn ik ümfall, markst du 't. Tatsächlich. Ja, de bünt so wiet. Dat is ok richtige Tiet, dat de drin kummt jetzt. So, Lüe, nu bünt wi hier op Feld un nich langer hier rümstahn. Dor mutt doch wat daan weern. Man ran an de Arbeit. Los, jetzt geht's dran. Geiht dat aver los hier. De Poller Sand is wiet bekannt, dor is de Industrie. Un Hanneken Fehr, de Urlauber, maakt Camping hier bi di. De Wisken hier sünd saftig gröön, gifft ok noch Masse Holt. Dat Paradies, den hegen Berg, den moien Märchenwald. Dat Paradies, den hegen Berg, den moien Märchenwald. Mit de Eems in Harmonie, von Polle bis Schepsdorf to. Bi Hanneken Fehr schenkt sülvst wat weer, begifft sik dann to Ruh. Mien Heimatdörp, letzten Ehr, ik will Ik denk an di, vergeet di nie, ik lieg ganz eenfach geern. Dor warrt Müüsken, ja. Ja. Oh. In de Meng. In de Meng, oh, wi köönt dat half, half. Hermann, hest du dat Mess? Dat is top. Anni, wat is denn los? Wo blifft use Hanni denn? De müss doch längst hier ween. Ja, dat weet ik ok nich. Oh, dor kummt se ja schon an. Moin tohope. Ja, ward ok Tiet, dat du kummst. Wi bünt late dran. Ach, Tante Agnes was noch an Telefon. De wull mi ok noch wat vertellen. Dor heff ik seggt: Tante Agnes, ik heff keen Tiet. Ja. Ik mutt Erpel Unkruut hacken. Ja, jetzt mööt wi aver los. Ja, nützt nix. Ja, denn man to. Dat is ja platt. Moin. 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 Wi wullen doch 9 Uhr anfangen. Wo blievt de Froonslüüd denn? Ja, du, de bünt immer etwas later. Immer dat Glieke, ne? Ja, immer disse Froonslüüd. Noch en Brötken holen. Villicht hebbt de den Koffie ok noch nich op. Wo bün ik den ganzen Morgen ween? Moin tohope. Moin. Moin. Bün dor bolle Beck af. Hebbt ji denn kene Luft op hatt? Ja, wull ik graad seggen. Moin. Ik was mit en Platten vörn hier. Kene Luft op de Kette. Kiek di dat mal an. Was denn keen Keerl to Huse vanmorgen? Keener, de mi helpen wull. Was keen Knecht mehr dor op'n Hoff. Ik heff sehn, Hermann hett al so'n kleine Melkdüppe mit. Un wi hebbt en paar Gläser mitbracht. Heff ik ok noch mit. Ja, weil de Kartuffelkäfer bünt ja use Gäste. Un de mööt dor alle fein in. Un denn heff ik mi seggen laten, dor gifft et pro Kartoffelkäfer een Pennig van den Buur. Ik dacht, en Sluck. Ik bün ja mal gespannt, wenn de Buur dat nächste Mal dor is, wer wi em dran erinnern helpen, ne? Denn kann he mal tellen. Ja, genau. Wenn ik mien Emmer denn vull hebb, ne, ik glööv, denn heff ik wat verdeent. Hoffentlich nich. Weil dat wöör nich goot. Aver nu, laat uns nich so lange praten. Anfangen. Anfangen. Los. Stopp. Anfangen un denn. Ja, genau. So, aver dat Musemell, un wenn 't wieder regent, denn wasst wi an. Dat kann ik di jetzt schon seggen, denn warrt wi 't tweete Mal dör. Ja. Dat is ja so hartnäckig. Denn verlauf ik dor ok noch mal dör. Sühst dat denn? Ach so, du tust ja gar nix. Ja, dat geiht gar nich. So, hier genau mitlaufen, wa? Ik glööv, dat hackt. Hest een Vördeel hatt, du hest di nich mehr so bücken. Ja, denn harrn wi sik nich mehr bücken bruukt, denn harrn wi uns stahn bi konnt un af. Kiekt ju dat an. Hier. Kiekt ju dat an. So'n Fussenwerk. Jede Menge. Hier, kiekt hier, man süht ja bolle kiene Kartuffel. Oh, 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 oh. Ja, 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 de mööt, dat Untüüg, dat Untüüg. Kummt foort in Emmer. Un dor sitt noch een. Dor unnen noch weer een sitten. Dor sitt ok weer een noch. Hier noch keinen gesehen. Aber ich hatte auch den ersten gesehen, da war ich so, ja, bis da, wo Eddie ist. Token Wecke mit de Kartuffeln rut. Maak ik sehn, dat de Hüürlüe, Knechte, Mägde Bescheed kriegt. Un in de Schole maak ik ok woll anfragen, wecker von de Wichter un Jungs Tiet heff, Kartuffeln to sammeln. Kriegt ja ok en beten Geld dorför. Wecker kummt dor denn an? De is nich von hier. Tag ok. Tag ok. Kook Schulten Buur, seh to. Wecker büst du denn? Ik? Kennst mi nich mehr? Nee. Ik was schon fröher bi di op'n Hoff as Knecht. Och, dat is al so lange her. Nu arbeid ik bi'n Landratsamt. Kiek an. Is dat diene Plaats hier nu? Jo, so wiet as du kieken kannst, allens miene. Un kummende Wecke mööt de Erpel rut, kannst ok weer mithelpen. Mithelpen? Ja. Betahlst du denn immer noch so slecht wie fröher? Wat soll dat denn heten? Ja, du, denn heff ik ok kiene Tiet. Du, seh to. Denn laat. Munter hollen. So, Vannamiddag weert Kartuffeln sammelt. Beste Weer dorför. Kien Regen, kien Wind, aver Sünnenschien. Dann maakt dat Kartuffelsammeln ok Pläseer. De Schoolkinner bünt al heel bliede, dat se sük en betken Kermsegeld verdenen köönt. Un de Knechte un Hüürlüü bünt al flietig ween un hebbt de Maschinen in Gang bracht. Mit de Forke hebbt se al in'n Vörrut en helen Striepen vörher roodt, dormit de Maschinen ok naher richtig un beter insett weern köönt. To'n Insatz kummt foorts den Stockroder, ja, un den Sleuderroder. Un nich to vergeten den Vorratsroder, beter bekannt as Wühlmaus. Dann hebbt se noch en Oge op de Eggen un de Treckers smeten, dormit vannamiddag ok alles funktioneert. Den Ackerwagen steiht ok al paraat. Ja, un foorts üm 1 Uhr, dann kummt de Sammlers. Ko Schulten siene Knechte, Mägde un Hüürlüü. Un de Schoolkinner natürlich. Dann kann't losgahn. Ha, dann geiht dorbi. Dat harr ik hier gleich graven. Dag ok. Ja, Dag ok. Büst allene? Hest kiene Lüe to't Erpelsöken funnen? Ja, dat wüss ik aver, du. 10 Kinner, de bünt foorts vörnamiddag hier un willt Erpel sammeln. Ja, dat is ja denn doch heller moi. Ik bün jüst an ehr vörbiföhrt, de bünt al ünnerwegens. Ja, fein. Aver dat will ik di seggen, de willt ja geern en betken Geld verdenen, Kermsegeld. Un du, wees man nich so kniepig, ne? Ach, dat sall sik alle wall regen. Un de Hüürlüe bünt ok al ünnerwegens. Also, dat kann foorts losgahn. Ja, dat is ja heller moi. Denn mööt wi ok bolle anfangen, sünst is bolle Koffietiet. Ja. Un de Koffie mutt eerst verdeent weern. So is et. So, denn man to. Ja, wo blievt se denn nu? So, jetzt legen wir da hin. Das kann ich jetzt gut gucken. Guck mal nach deinem Vater. Da kann ich hingucken. Ne? Da arbeiten die. So, Kinner, dat is ja heller moi, dat ji vandage kamen bünt un Erpel sammeln willt. Un betken Geld verdenen will ji ok, heff ik höört. Denn willt wi dat man doon. Man af an't Wark un Kartuffeln sammeln. Allens, wat Kartuffeln bünt, mööt wi opsammeln. Schier un schone. De Lüttken un de Groten. Zwei, drei Kinder. Geh mal dahin. Und aber ein Stück weiter vor. Hermann, weiter vor, weiter vor. Stell den Korb dahin und dann könnt ihr da So, ganz nach vorne gehen. Hinten zum Roder. Bis zum Roder, ne? Und ihr müsst ganz nach hinten, ne? Wir gehen da hinten hin. Alles klar. Ne, Meiner? Wir laufen ganz durch. Dann wollen wir mal sehen, wie viel Kartoffeln wir finden. Steht ja auf dem Brett. Können wir einfach absetzen. So. Oh. Und ab! Ach, dat freut us ja, dat wi nu endlich Koffie kriegt. Wi hebbt al en heel drögen Hals. Ja, wi hebbt alles bi us. Dat is ja wunnerbar. Ja, Se hebbt de Melkkann dorbi. Ja. Kummt Se van Melken? Ja. Wie, van vanmorgen, oder? Nee, vanmiddag. Vanmiddag? Ja. Aha. Vanmorgen heff ik keen Tiet. Ja, denn man to. Ja, Kann vull. Wat hebbt de annern beiden denn? Oh, lecker, lecker, lecker. Hier. Oh, 'ne feine Büsse, dor kriegt wi foort wat ut to drinken. Un dröff ik denn sacht maken? Ja, för de Kinner. Ach, för de Kinner, Kinner, kiekt es mal. Hier. Ja! So, ihr dürft jetzt da vorbeigehen, da ist Brot drin. Kennst? Wenn die Kartoffel nich weer, weer die Pommesbude leer un die Kartoffelkäfer hätten keine Heimat mehr. Wenn die Kartoffel nich weer, blieb die Pommesbude leer un der Kartoffelkäfer hätte keine Heimat mehr. leven Keerls un ji leven Kinner, wi hebbt vandage so vööl arbeidt. Un of wi nu ganz sauber Erpel sammelt hebbt, dat seh wi jetzt. Jetzt is de Egge hier dör dat Land gahn un jetzt liggt dor immer noch en paar feine Kartuffeln. Un de mööt wi jetzt noch eenmal afsammeln. Un dann hebbt wi Fieravend. Op de Plätze. Fertig, los! Los! Jetzt geht's los. Zack, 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 zack. Jawoll, jawoll. In de Knie bruukt ji gor nich. Ihr köönt jo doch woll bücken. Ihr köönt jo doch noch bücken. Ja, Prost, Prost. Op den gelungenen Dag. Op de gode Ernte. Besten Dank. Dag ok. Dag, dag. Segg eerst mal, is de Buur noch gor nich hier? Nee. De hefft sien twee Wursköppchen noch nich op, wat? De Buur is al dor. Oh, kiek an. Dag ok. Dag. Dag. So, dat is ja moi, dat ik ok alle weer hier bün. Vandage will wi ja de Kartuffeln, de wi vör 14 Dage ut de Grund haalt hebbt, en beten sorteren un in de Säcke packen, dormit wi ok en beten Geld verdeent dormit. Un ik bün dorför, dat wi ok foort anfangt, wiel vanavend sall 't ja noch Kartuffelpannkoken geven. Un je ehr wi anfangt, bünt wi ok ehr fertig. Also, Mannslüüd dorhen, Frauen Kartuffel schellen un, ja, an de Arbeit. Un de Kocksken, de mööt in de Köke. Ja, aver zack, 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 zack. Ja, denn wüllt wi mal an de Arbeit gahn, ne? Ja. Auf geht's. Seht to, ne? Ja. Wi hebbt 50 Säcke, Bernd, ne? Stopp, stopp! Even den Korf wechseln. Oh, Entschuldigung. Ja, vom Normalen müssen die immer gut voll. Ja. Noch mehr, noch mehr. Gucken wir mal, wie viel haben wir jetzt? Hebbt ji noch en paar Kartuffeln för us? Ja, hier sünd noch en paar. Dicke? Ja, dicke hier. Ja, de heff ik ok an'n leevsten. De klenen, de kann man ok schellen. Ja, dat weet wi wall, aver de warrt ja sowieso dördreiht. Un denn köönt wi beter de dicken schellen. Jungs, Pause. Schöön, richtig schöön. Jetzt auch Hunger. Ja. Weert nu alle wat sachter. Ein Apfelmus schmeckt auch gut. Liebe Heimatfreunde, liebe Heimatfreundinnen, das war unser Film über die Kartoffelernte wie zu früherer Zeit im Rahmen der Aktion Bi mi to Huus, lebendige Tradition an Ems und Vechte. Wie Sie und ihr gesehen und gehört habt, haben wir neben dem eigentlichen Thema auch einige Arbeitsgruppen unseres Heimatvereins Dahme mit eingebunden. Die Trachtengruppe, die Theatergruppe, den Treckerclub, die Fotogruppe, die Volkskundegruppe, unsere Schlosser aus der Kreuzschmiedegruppe und unsere Heimathausmusikanten. Allen Mitwirkenden spreche ich hiermit meinen herzlichen Dank für die Mitwirkung bei diesem Film aus. Allen voran natürlich unsere Regisseurin und Projektleiterin Hanni Heskamp, die auch selber, wie Sie und ihr gesehen habt, als Magd tatkräftig dabei war. Sie unterstützt haben Anni Franz, Wilhelmine Krüb und Evi van Dülmen. Als Knechte und Heuerleute waren beteiligt Hermann Heskamp, Hermann Hermes, Hermann Refermann und Bernhard Lauer. Weiterer Dank gilt auch unseren Schulkindern, die beim Kartoffelsammeln geholfen haben. Im Einzelnen waren dies Emma, Zoe, Carlotta, Carolina, Kiki, Fiona, Finja, Katharina, Maila, Lena, Marlon und Hannes. Weitere Rollen haben gespielt, auch hier mein herzlicher Dank dafür, der ehemalige Knecht und heutige Landratsmitarbeiter Friedhelm Dieck, die junge Frau des Bauern mit ihrer Tochter Katharina Gehring und ihrer Tochter Lena. Im Hintergrund haben mitgewirkt unsere Landmaschinenschlosser Hubert Lübbers und Willi Liesting. Für das leibliche Wohl haben gesorgt und sorgen heute immer noch Ulla Hermes, Marlene Schmidt, Annette Wefermann, Marlies Linkewitz und Gisela Heskamp. Weiterer ganz besonderer Dank gilt unserem Dahmer Landwirt Heino Grote. Dieser hat uns das Grundstück für den Kartoffelacker zur Verfügung gestellt. Weiterhin bedanke ich mich bei den Nachbarn, die unsere Aktivitäten ertragen mussten, nämlich Thorsten Ripperda und Hermann Rademacher. Und dann gibt es noch drei Personen, ohne die dieser Film gar nicht möglich gewesen wäre. Allen voran unser Kameramann, der auch den Schnitt verantwortlich zeichnet, Edmund Weinstock. Und unsere zwei Fotografen, einmal den Leiter unserer Fotogruppe, Richard Heskamp, und sein Gehilfe Helmut Kramer. So, das war es dann auch. Wir lassen uns jetzt den frischen Kartoffelpfannekuchen schmecken und Ihnen noch eine schöne Zeit. Auf Wiedersehen. Un den Buur nich vergeten.